Ötümden kündük araçlar, men bugün uvattaq seriga soljubut kıyını uhansılık qosehem Efrem Ionovich onna kini barata Alexey Ionovich okinnar tuhunan sırdat yakpın bağırabın. Элбэккаан тохтуулаах үгүс киһи өллүүлээх сэрии саҕаламмыта оробуна биир сыла туолбут күнүгэр тыһынча тоҕо сүс түөртүн икки сыллаахха бэс айын сүүрбэ икки күнүгэр фронга барар бэбиэскини туппуттара биир ыалтан икки туруу үлэһиттэрэ сэриигэ бараллара улахан охсуулаах буолара биллэрэ. Ол да буоллар бырааттыылара чугас дьоно аймахтара уонна атын билэр дьонноро умнустаннар охтоохтон охтуман саалаахтан самнаман тыыннаах эргиллээрин диэн ис сүрэхтэриттэн алҕаан атаарбыттара. Армияға ыңырыллыбыт Ефрем, оны Алексей Лукиннар Уралга Чебаркуль станцияға Запас артиллерийский полкаға кылгыс болдоқтан младший командир улустаргар билги өрөмүттэ. Үөбектерин стихилээхтик бүтерен бараттыылар младший сержант званиялаах фронга барар биир часка армияттара. Бастыкы улахан солталаах кыргыһыы тыһынча тоҕо сүс түөрдүн икки сыл алтынньа сааҥатыгар Краморскай куораты босхолооһун этэ. Салгыы Курскай тоҕойото Паныри станция иһин хаан тохтуулаах эһээм аахха хаһан да умнуллубат гына өйдөрүгэр санааларыгар хаалбыта. Үс хонугу быһа сэриилэһэн станциялары ылбыттара. Алтоон төт танкаттан биир эрэ танка бүгүн ордон хаалбыт. Онон армия байыастара Киев, Минскэ Герой куораттар Румыния Ясы куорат аттыгар Юмань, Кюстрин, Шестин куораттар иһин хорсуннук хэриилэспиттэрэ.